Alors ici, on a un adaptateur pour SSD, donc un boîtier. Donc c'est nu, il n'y a pas le SSD intégré. Donc pour l'ouvrir, c'est très simple, il y a la petite flèche. On pousse. Donc moi j'ai déjà mis mon SSD à l'intérieur. On a 4 petits pions ici qui se mettent comme ça. Donc c'est un BMK, donc ça veut dire que l'encoche ici, hop, on a la même là. Donc si ça rentre pas, faut pas forcer, c'est que c'est pas compatible. Mais la plupart des NVMe sont en BM. Après on voit ici qu'on peut mettre plusieurs tailles de disques. Donc on peut mettre des 22-42, des 22-60 et les derniers je crois c'est 22-80. Donc ça c'est un 22-80. On voit vraiment ça rentre très facilement. Si vous forcez, soit vous endommagez le boîtier, soit au pire votre disque dur. Et voilà. Donc là ici on voit la petite encoche qui sert aussi de LED quand on va brancher le disque dur. Donc on a deux câbles livrés avec, soit un câble USB-A, USB-C, ou soit un câble USB-C, USB-C pour les ordinateurs compatibles comme MacBook Pro, les dernières tours, enfin les dernières générations de postes. Donc l'avantage si on travaille en USB-C, USB-C, c'est qu'on va pouvoir monter en 10 gigabits. En USB-A, USB-C un petit peu moins, mais ça reste vraiment correct. Bonjour à tous, voilà j'ai branché la station Mokin à mon Mac, j'ai juste l'alimentation électrique du Mac qui est branchée directement dessus et le cordon qui va à l'appareil. Donc là il n'y a absolument rien sur la station, elle est complètement à vide. On va démarrer le Mac. Voilà, donc on a la pomme typique du démarrage d'un Mac et elle restera bloquée, elle n'ira jamais plus loin. On peut laisser des heures et des heures comme ça, la pomme restera là et ça n'ira pas plus loin. Le seul moyen de démarrer le Mac, ça va être de débrancher la station. Et une fois fait, en quelques secondes, la pomme disparaît. Et on arrive sur le démarrage de macOS. En utilisant Windows comme disque de démarrage, on a cette petite roue à la place de la pomme. Voilà, qui tourne de façon très saccadée, pareil, pendant des heures et des heures. Et une fois qu'on débranche la station, vous allez voir, c'est immédiat. Paf, voilà, ça tourne tout de suite correctement et on arrive à la sélection des disques. Et c'est parti.